Tɛkɛ thuk mi dɔ̱ŋ mi ci ben nyɔ. Wanɛ nɛ ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n guic kɛ na kɛn. Nɛ kual wen nɛ jɛn mi tɛk riɛw mi ci tuɔɔk kä kɔn cu jal a biɛn nɛ. Mi kuëë thuɔɔr ya bo̱o̱ni kɔn kɛn la kuanɛ kɛ post kä media. Banɛ kɛ share kɛn diaal bä kuanɛ kɛ post mä video ni ku mä kɛ video ni mä kɛ kuni banɛ kɛ post. Kuanɛ kɛ share bä. Ca wen ɛ ko kɛn kuan a monitor mä tɛkɛ mä ca share nɛy ti ŋuan kɛ ci na ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ba guic kɛn ɛ lëŋ wun ɛnɛ ɛn jɛn ɛ ba yi report ɔ. Lakin mä na̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä canɛ ruac bä. Jɛn ma bɛ yɛmä cɛ kɔn ŋɔ̱ŋ kɛ ya bi ŋa̱c wä tɛ ma ŋɔ̱ŋ pemɛnä bi biɛt ko media ya kä control. Thil ɣɔw radio ni. Radio ni ya control ja̱a̱ŋ kɛn diaal te kä Juba tɔ nyin ja̱a̱ni kɛn diaal. Mi ca nuɔ̱ɔ̱ri nä yomɔ ca report kɛn. Thil kɔn media mi lat, media la nɛn cär mi ca nuɔ̱ɔ̱ri nä yomɔ mi bɛ lat. Ɛ radio Tamazi. Ɛ na ay radio ni kɔn na ŋuni di kɔn radio ni kɔn diaal mäni page ni di kɔn te social media ci dee mɛ nɛn mi kua riɛw nuɔ̱ɔ̱ri kua post kɛn. Ɛ nɛn kɔn independent ni ti nɛy ti ruac kä social media nɛn kɔn bi lɔ wur ban bä post ban bä nyuɔ̱th na. Ɛnɛ kual wee mi tɛ mi ci tuɔɔk ca lär kɔn. Kuanɛ wee so yo banɛ jɛ post wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛ guic mi wee nɛn ko̱r ŋäni guɛy kɛ comment ni na bä kɛn. Nɛ mi ca jiɛ ci nɛy ti ŋuan comment mi jiɛ kɛ mi gɔaa. Mi ca jiɛ mi ci nɛy ti ŋuan cɛ ruac thi̱n. Ba naŋ kɛn ba jɔk wä go̱o̱r kɛn kɛ bi yu ruac thi̱n kɛ ba yu report. Mɔ jɛn thuɔ̱ɔ̱m pay bi raar nɔ. Ca mi tɛ mi ca lär kɔn cu ja biɛn nɛ. Ɛnɛ ba kul ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ɛn jɛn la nɛn ɛn cie mandan. Mi ca kä lär duɔ̱ɔ̱r bi wiee kä nɔ wä ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ba cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kul ba kä wul moc cuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ tekɛ duer. Ɛnɛ mëë te cie pal nɛ wä ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci kuth kuth ci dui̱r wä ci nuɔ̱ɔ̱ri ca ɛnɛ. Ɛn jɛn bɛ bi wiee ɛnɛ mëë ca share ci wä viral. Dee ram mi dɔ̱ŋ mi kui̱cɛ dee gui̱ni wä ca lär mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä wä jol kɛ nak ca dee ŋa̱c. Kɛ wä la nak kɔn banɛ biɛt. Kä ci biɛt cɛ gɔaa. Ɣän ɛ wanɛ thi̱nɛ ɛ ji̱ nɛn kɛ wër kɛ so yo̱o̱. Ɛn jɛ ɛnɔ cu ja bi biɛt ba kɔn lät ruɔ̱r banɛ wä thil ŋu. Media luɔ̱k ɛn an te di. Media luɔ̱k ɛn a lɔ̱ŋ. Luɔ̱k ɛn a luɔ̱k mi di̱i̱t. Lakin kanɛ luɔt ni ŋa̱c ni gɔaa. Kɛnɛ jɛn ɣöö kanɛ nyin nɔn lɛp ɣöö social media mɛnɛ. Tɛ ko̱r mi di̱i̱t mi te thi̱n kä luɔ̱k ɛn a. Ŋa̱c ni jɛ ɛn nɔnɛ. Ɣöö nɛnɛ tɛ kɛ nɛy ti kua monitor nɛn ti ti la lat nɛ ti guɛy kɛ kɛ. Guɛy kɛ kɛ, guɛy kɛ kɛ mäni comment ni bä ɛŋu mi lat kɛ mi ca liŋ kɛ thok ba wä jiɛ ɛŋu ni lat kɛ kɛ. Ɛ mi gɔaa kɛ mi jiɛ ba wä guiy kɛ nɛy ti comment kä ji̱. So ndol a wa kɛ naŋ kɛn ɛ report ɛnɔ kä kɛ.